pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thamang pini neli Moni Teronpi. Lapen neli Kajir Ronghangpi aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Diphu Medical College along se chelangbom Serjalin Ronghangpi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Nilip Chokihola Rongbong Terang arong PHE alang kipi ahem nampi habit pacheplangdet. Serjalin Ronghangpi aphutarlok arlo avi kedokok ajok CEM aphan kerap kachohang. Serjalin Ronghangpi arta ningkan 5, alangli rong lake Langmili. Alangli aphutarlok along vi kedokok ajok Diphu Medical College along keso chelangbomlo. Bonseta tangka kaduredet ajok alanglitum sung-olo. Lasi man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan Serjalin Ronghangpi asarpi pen ajok choningri ponpedo. Jongsi mane abang kerapji ninghang pulotangte 7636018977 anumber along humri ikji aphan choningri pon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Nilip constituency angkang kedo Rongbong Terang arong along PHE amo kevangve ajok ingnam kepaman. Bokajan kelak 25 Nilip constituency Chokihola Rongbong Terang arong PHE ahem chainong bivo anta dam aheset hadak dothuji phirui sangman pusi havar arat atum ningje ringti. Tangte chokomar atum bainong ke hem abin ingni joita longbom. Barikha apor ahut havar arat kesung athe langroi lapen langtuk alang ke chiho-et titi. Lasi non council kacharipon kethek keding atum CEM, MP lapen Nilip ahavar kachariponbom local MAC akehai Pobitro Rongpi aphan ta choningri ponpedo. Lapen thu pherangke humripon ahut labangso asai hem along bainong kepipon ta amethang asai cheklemkle kopi apot ma pu karjupon ahut kethak ke eson ahormu kaheno ajok pusi lamklar pachini. Tangte labangso aputhak komatlo arpu kedo rong asor ma mate PHE in-charge Horen Gogoi asai ahempi chingki chethandam avedet apot ma. Athe dak Rongbong Terang arong arat lang pen ajok ningkan 60 kasiksak dolo pusi havar arat atum ningje ringti. Nilip Chokihola pen birta pangdakpon Moses Teron, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta lapu-an si kangton-iklo, dumi thakmi, kardom.